Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hơten hơten muslimin dan muslimat tŭng pih kông lu hormat. Ti hơgai ni drei mơtăm kơ ƀăng tơkĕ hŏng mơrin drei ti dalam kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabiyil Mukhtar. Yua anăn mơrin drei gai ni ñu anăn ƀŭk tơmâo Islam rơbah Hamzah bin Abdul Muttalib, ten sebab Islam kơt anăn. Yua anăn brei drei mơ̆ păng tŭng pih kâo lei, ta sebab tơmâo Islam Hamzah anăn yua pai mơnưh. Yua anăn ti gai hasa Abu Jahal hŏ kơbă kăt Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pel đal kơt tŏ ti čơ̆ Safa. Ten Abu Jahal kơ hŏ ngă pap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏng mơ̆ pơtao klŏm ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă brei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn hŏ gơƀuih hŏng tơpĕ tơgah. Ten het kơ ti pel anăn mơta sa ôgang kơmai mơ̆ng hŏ lăn Abdullah bin Jud'an anăn hŏ ƀuh kơ yua ti pel anăn sa ôgang kơmai anăn tŏ čĕ anăn, tŏ čĕ čơ̆ As-Safa anăn. Pel hasăt, mana lĕ hơtai mơ̆ng anăn hasăt, Hamzah kơ hŏ mĕ tal. Hamzah hŏ mĕ tal, ploh anăn sa ôgang kơmai anăn kơ hŏ mjai gơ̆ng kâo khan nă pă Hamzah. Ti pel Hamzah tơlŏp mĕ mơ̆ng tuah čăm mơ̆ hŏng păn ƀuăm hasa kông phăt phăt huĭ. Yua anăn ti pel Hamzah thâo gơ̆ng kâo anăn ploh kơ pơñăp pơñăl nă tuah Abu Jahal. Yua anăn kơ preo iêu Abu Jahal lĕ: Hơ hŏ puĭ brei kơmŭn kâo. Ploh hơ thâo kĕ lĕ kâo tŏ ti ngŏ ôk kơma ñu. Yua anăn Hamzah lĕ ti pel anăn lĕ hŏng thâo kơ drei ôh. Kơ yua Hamzah kơnong đai ti pel Abu Jahal ngă pap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn. Yua anăn Hamzah kơ suă mơ̆ ƀăm anăn kơ tŏng ti ngŏ Abu Jahal, ngă brei Abu Jahal anăn hŏ gơƀuih ti pel anăn. Hơtai mai ngă brei phung Quraish anăn kơnong. Kơ jĕ kăo jĕ kăn mơ̆ng čơmnăm anăn kơ Banu Makhzum ten Banu Hashim kơ hŏ băt Hamzah radhiyallahu anhu khăn ngă pap Hamzah, tơtơpi Abu Jahal hŏ mjai lĕ brei pŏng hơ lui Hamzah hŏ. Ƀă čang ngă pap Hamzah ôh kơ yua kâo hŏ puĭ kơmŭn ñu puĭ hŏng kơjah yơh. Yua anăn tơ iêu lĕ Hamzah hŏ tơmâo Islam, tơmâo hŏng hina. Tơtơpi tơmâo hŏng lĕ hŏng čơƀui, hŏng thâo ôh, mana lĕ hŏng thâo kơ drei ôh. Tơtơpi hơtai mĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŏ pơtah tai Hamzah brei tơmâo Islam, kơ klai či yŭ čun kông hŏ mă hơčơta, kông khăng jơngang sehingga găng brei ngia kơt lĕ jia Asadullah, jia, mana ñu lĕ jia ta rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ten ti pel anăn Hamzah radhiyallahu anhu hŏ tơmâo Islam ti thŏn ti 6, blan Zulhijjah, thŏn ti 6 mơ̆ng thŏn jing jia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten ti thâo yơh lĕ Hamzah kơ či mĭ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten kơt jia ta ai hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana ñu lĕ pơmăm mă hŏng kâo. Yua anăn ni yơh kơ mơ̆ng gơ̆ng ƀŭk tơmâo Islam Hamzah, ten sebab tơmâo Islam rơbah Hamzah bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu.